nta wundi ni Bface on the floor. Benshi baramuzi mu gihugu cy'u Burundi. Ashaka ntugira umbaze na kibiyumbiri ndakibatije. Yes, cyukibaza. Haciye amasata ari make yanditse akantu kavuga ngo ngo imiliyoni 18 ukuyemwo umuriyoni umwe bingana bingahe. Kumbe nawe uri umusatirizi kwe. Nawe rasatirizi. Yes, nkibibona nafashe umwanya ndicara ndimvira ndavuga ati none why mugabo hariho urubuga rwe nagerageje gukurikirana mbona ko ivyo bintu yanditse yavyanditse hari ku ifoto yiwe hariko n'ifoto y'umuraperi yundi muraperi mugenzi we musanzwe Bface no musi yavyukanye ishavu ryo gukoma mukuru we. Yes. Uzigituma ndamwise mukuru we. Yes. Niuce wimbiya ngo kubera YouTube yerekana ko Bface ari hejuru cyane ya Fabilove. Ariko Fabilove wibuke ko yaratanze muri game ya Bface. Kuko Fabilove umenye ko mu ma 2016 mu ma 2014 kwanza 2014 2013 yarazwi aririmba indirimbo za Soli basubira mu basubiyemo na Double J aririmba indirimbo nyinshi zari zikunzwe kiriya gihe umurinzi Bface turamumenya kuko Bface wibuka ko abantu benshi bamumenye kubera indirimbo. Okay, turabaye ikaze ubugira kandi kuri TV yacu Miracle TV 257 aho mudukurikirana umwanya ku yundi isa ku yindi isegonda ku yindi tuguma tubazanira bishasha kandi bigezweho muri industry ndundi mu gisata cha cinema mu gisata cy'umuziki eka mu bisata byose bitandukanye. Lil Bizga Pasi kuri micro iruhande yanje ndi kumwe n'umutumire kwa kundi hahandi tumaze imisi tubikora reka ndamwakire noneho yongera bidondore hama tubandanye ikiganiro turakwakiriye. Yeah, wagwan WhatsApp Bizza Cleese already. It's your boy One Boy Valaskira from GNT Paradise KB. Yes, ni One Boy promoter. Yeah. So One Boy. Iyo uri kuri present. Ay mazina warancanga sana. Kuberi. Amazina menshi. Oya basi reka nkubwire izina giwanje harimo izina. Harimo gitazirano, harimo aho mvuka. Sivyo? Yeah. Harimo aho mvuka. Byose umabigiramo byose. Kugira ngo ntibincange nahisemwo gufata mu izina rimwe. Virus Killer. Safi. Kugira ngo ofite ngiye subiye inyuma nkaza guhera ku ntango niyaherera nza gusanga biriko birancanga nza gusanga ndiko ndaburi yonja niyo. Ariko fashe ngo Virus Killer uca ofite uzoca wiyumva kari ndiko nta shida byose nibyo wanje meze neza cyane. So One Boy. Yo. Hachi Mr. Mike cyangwa se mvuga amasaha dukoranye ikiganiro. Noneho nk'umujournaliste ariko arabikora neza kuri Miracle TV 257 uyu munsi nipfuje ko dusubira kuganira. Ndahari. Ushimiye ko wongeye ko mu mwanya. Ndahari kabisa. Je umwanya wose unkeneye mba ndahari. Yeah, okay. Tugende n'ikiganiro cyacu haciye amasata ari make. Uyu munsi dukorera muri industry y'umuziki. Uriteguye. Ntangorane ni imwe. Yeah, One Boy. Yo. Haciye amasata ari make. Ku mbuga z'umuririmbyi tuzi nk'umuraperi mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se tuzi nk'umu R&Bist mu gihugu cy'u Burundi. Umuraperi, R&Bist urumva arimo byose. N'umututse. Vyarananiye narabuze aho ndamushira kubera ko muri rap araza muri hip hop araza muri R&B araza no mu guhibongoza araza. Uwo nawe ninde uwo mututere nkoko sininde. Yes, nta wundi ni Bface on the floor. Benshi baramuzi mu gihugu cy'u Burundi. Ashaka ntugira umbaze na kibiyumbiri ndakibatije. Yes, cyukibaza. Haciye amasata ari make ariko si menshi cyane. Abyonganye kuri statiwe ya WhatsApp na Facebook. Yes, ku mbuga ariko arakoresha. Haciye amasata ari make yanditse akantu kavuga ngo ngo imiliyoni 18 ukuyemwo umuriyoni umwe bingana bingahe.
kumbe nawe uri umusatirizi kwe nawe urasatiriye. Yes, nkibibona nafashe umwanya ndicara ndimvira ndavuga ati none why mugabo hariho urubuga rwe nagerageje gukurikirana mbona ko ivyo bintu yanditse yavyanditse hari ku ifoto yiwe hariko n'ifoto y'umurape y'undi murape mugenzi we yamenyekanye mu ndirimbo nyinshi ego bamwita Fabio nubwo ko ari nawe yamwakiriye muri game. Yes rero nafashe umwanya ndibaza ndavuga ati none bino bintu bisigura iki Bface ashatse kuvuga iki ashatse gushika kuki ndavuga ati reka nitabaze virus killer kumbe hari ico yoba biziko. Oya je mubisanzwe mwino game mpagaze nk'umusesanguzi je akantu kose mba nakabonye sivyo mba nakabonye nanje kiriya kintu wewe waciyumviriye je nanje ngira namaze kuciyumvira kenshi musanzwe we ahubwo nawe nsanze nawe uri umusatirizi. Yes saya nawe uri umusatirizi gose kubera ko musanzwe Bface no musi yavyukanye ishavu ryo gukoma mukuru we. Yes uzigituma ndamwise mukuru we. Yes Niuche wimvira ngo kubera YouTube yerekana ko Bface ari hejuru cyane ya Fabio. Ariko Fabio wibuke ko yaratanze muri game ya Bface. Kuko Fabio umenye ko mu ma 2016 mu ma 2014 kwanza 2013 yaratswi arimbana indirimbo za Soli basubira mu basubiyemo na Double J arimba indirimbo nyinshi zari zikunzwe kiriya gihe umurinzi Bface turamumenya kuko Bface wibuka ko twese abantu benshi bamumenye kubera indirimbo Stress abandi benshi bacamumenya kubera indirimbo ya Difference. Yes bacamumenya ya Difference ariko aponda abanyarwanda ariko rero nawe bukati ujya mu type nawe nimba atarakantu nyene yakoze kugira ngo ego azamure mukuru we kuko hari muri bino bintu rero turimwo byo muri industry hari kungene umuntu ashobora kuzama atari uko abuze ubuhinga atari uko atazi kuririmba atari uko atazi gukina filime cyangwa iki akazama pe abantu bakamubura nk'akarorero nk'umutipe yaho yitwa Lolilo asiyakora shots wa 2000 yatari rero wewe wambwiye tuvuge kuri Bface wavuze tuvuge kuri Bface nubwo atajya Bface mu bisanzwe je nk'ivyo mbona hajya sa n'uwasotoranye gusa rero hamwe kajya kantu Fabio nato kakira kugira ngo nawe agakuze bishavuga ati ntazi showbiz ariko ari kintu kimwe namye niyumvira turamenyereye muri no industry y'igice Burundi mu muziki ushobora kubona umuririmbyi uyu nuriya bariko baraterana amajambo ku mbuga ngurukana bumenyi zabo ariko ugiye kura mu buzima busanzwe ugasanga ni inshuti kandi ugasanga baranwanye cyane kajya naga ni politique musanzwe handa kubwire umuziki canke filime hatagiyemo politique ntutera imbere aho ndiko ndashika ni he uyu musi rero maze kubibona navuze ati aba batipe bagira badukine bino bintu ni ivy'ukuri canke Bface ashatse gusotorana ubisanzwe ni mu gihe ku musi wejo ariho ku rubuga ngurukana bumenyi rwa Fabio acisha kibikorwa vyiwe yaramaze gukwiza umuriyoni w'amavyuzi ku ndirimbo ziwe zose mu gihe Bface nawe amaze gukwiza imiliyoni 18 eca ndiyumvira na mahera ni iki canza kubitahura mu nyuma aba bantu none uwo bisobanura gute mu bisanzwe n'ubwo na gakino bijya byatanguye abafana sinzi uko babibonye byatanguye abafana umunsi Fabio akwiza umuriyoni abafana no batanguye kuvuga ngo karibu mu mugwa wa Miri Gang. Sivyo urumva rero batanguye kumuha iyo karibu Bface nawe niko yavyatire kashigikira abafana banje kuko urazi ko bajya abantu mu bisanzwe kuva kera bamye bahanganye bamye abantu bahanganye rero Bface niyo yacavuga ati reka nshigikira abafana banje nanje ndamwakire mugabo kungere rero yamwakiriye uburyo yamwakiriyemwo nibwo buryo butari bwiza kuko urabye kungene yacavuga ngo dizwiti M gukuramwo 1M nico kibazo cyane kibazo kubera ko ucubona ko yabishizemo inzigo cyo ko yabishizemo inzigo kubona mutoyi wiwe yakiriye mukuru wiwe urumva mutoyi yakiriye mukuru muri ziya nzira bashaka ko si ibintu byiza kubera ko unaravye technique Fabio barasombya kuririmba Bface ugiye kuraba
bano bagabo babiri kuva kera basa nkaho menga barahanganye ariko ugiye kubiraba neza hagati ya Fabi Love na B-Face burya dukwiye kwemera nde dukwiye gufana nde ofete ni nashoboye rap cyane mu bisanzwe ufana rap uri umuntu uzi rap ufana rap ufana Fabi Love ariko nimba uri umuntu ufana umuntu kubera kumenyekana woshaka nafana B-Face kuko B-Face go n'umukozi mugabo kuri technique ya rap ntiyo kwicarana na Beef na Fabi Love ati kubera iki reka ndakwereke muri kano karere ka East Africa sibyo havuye bajya batipe bo muri Kenya bari bakaragara finisi ngene babimwita sindamwibuka neza ndibaza neza na neza mu Burundi canke muri Tanzania muri inde nta muntu numwe dufise yo hangana na Fabi Love kubera Fabi Love rap yiwe uzokumvirize Eminem bajya bazanye ba Tupac uzokumvirize bajya bavyeyi ba rap ku isi sivyo umvirize na rap ya Fabi Love uzonyumviririze na urumva kiretse wumvirije ururimi gusa nibwo mu batandukana nandi yaba Fabi Love rapa mu Cyongereza ntiwo kwemera ko ari umurundi one boy ni mu gihe Fabi Love kariyere yiwe y'umuziki ahagarara cyane kuri wa mudiho wiwe wa rap ni mu gihe B-Face nawe kariyere yiwe y'umuziki uramusanga muri R&B muri raga mu za dancehall ahantu hose hariho n'indirimbo wumva reka arahibongoza ni nziza yangiriye ese B-Face tumushire mu ruhande uruhe tumukrase mu ruhande oya mu bisanzwe Fabi Love je no mufata nk'umusirikare B-Face nawe no mufata nk'umuki hajya muri tere nk'umuri tere haro nk'umukinya kina nk'inamba zose umuntu akina nk'inamba zose yagina nk'inamba zose niwe rero ndo cyafata nka B-Face uwo nawe bamwita umutambatamvye aratamba bazingira ngo ninge numve nk'umurefa sinzi umwarbitre yari arbitre niwe aguma yiruka ahantu hose inzira zose dufate ko muri no industry y'umuziki B-Face tumukrase nk'umwarbitre je no mufata nk'umwarbitre kubera we ujya ntagumba hamwe urumva ahantu hose arimwe ugiye muri reggae usanga mu indirimbo ziyiwe uje muri dancehall urasanga mu indirimbo ziyiwe sivyo ugende muri R&B mu za afrobeat zande usanga mu indirimbo ziyiwe ugende muri rap usanga mu indirimbo ziyiwe urumva ujya musanzwe ntafadika ahantu hose arahari ariko Fabi Love ni wa muntu uzo ahagaze nk'umusirikare sivyo we agerageza gwanira rap mu bisanzwe niwe muntu honyene ngaha dufise muri kano karere agifise mu ntoki mu maboko rap y'ukuri rap yemewe nubwo abantu batamwiyumvamwo batamukunda ariko je ujya mutipe one boy turabarundi twavukiye mu Burundi kandi tuba mu gihugu cy'u Burundi umuziki wa B-Face turawuzi n'umuziki wa Fabi Love turawuzi just ico mbona kandi nibaza reka Fabi Love tumuha amashugwe yiwe kubera yuko yarakoze kandi kuva kera nuba aracari karapambana B-Face nawe tumubwire ati hitamwo inzira imwe kubera ko mushika tuwiri kamoja kare mufanya ni uzamungu rero yarugabo ruvuza amajambo ugwititse gwacha bacha kwicisha amajambo